Ekdom kom homoi aralo eta pacepakko bonainam kololum lenkanye. Sém bonainam bostung gídé appíngé pagoroi dudak. Sé facepack sé ngoluk skin sém aipé glowing bodak. Appíngém kumríksudung ngok Jumi Mili YouTube channel sopé. Silok facepack sé aipé skiném glow bodak. Odokké ngok skin sé sikirdi nalangkula pura hukanna dungai. Émpila sé facepack sém ngo use ladung. Émpil noluk kolopé ngo share dung. Sé facepack sém kapé bonai dakji nolum ngo lenkan biye, supak kala dudo. Odokké ngo agom apirok lupopé ngok facepack sém nolu use la aipé ainé result ém padupé. Nolu ngok video kídí sém kadung hoi. Kintu ngok channel dém na nolu subscribe panam dém mitpanduné. Odokké séko séko subscribe madaji, please subscribe líkpote. Supak ngo first pé alu ektangko lang bilahi ektangko latung. Odokké supak ngo alu sok rok dém lalen poye. Ngokké lalennan hojoli kamala ngo sémpé alu guti sém gitmík gelam rok sém lalenye. Odokké jodi nolukké ukum kídí do mixer machine dumílo, mixer machine dokké jodi etangko paste bonai gelam nolu ala dém lalen naye. Finally supak ngo jene tene gilen gela ala sém lalen dubong. Odokké sém kangkito sé rok yumnungnam alu guti sém nolu bhajila oyipé kel dolaiko. Odokké sé bilahi sém gom nolu mixer do kenmík gelam paste bonai gel so use lai. Émpigel ngokké mixer machine kamala ngo sém kapai kapai gilen gela rok sém lalentak. Odokké sok ledu do ngo halodi ajok líkdung. Odokké supak ngo beson 1 samus ko líkdung, jihetu ngokké samus do bettedak émpila ngo 1 samus ko líkdung. Nolukké jodi samus do ajo dangmílo 2 samus ko líklaye, aík poriman dém kala nolu líksudopo péna. Sém ngolu supak kangkanopé mix paye, jate jen ngoluk mingmo kídí do kangkanopé mihiyopé doadopé. Besiko juliapé sin lagima, besiko gutapé sin lagima, medium pé sémpé mix gelam líksupaye, jate jen ngoluk mingmo so kangkanopé doadopé. Karon julia gom sin mingmo doamaye, bitpakam yeko. Hukan gom sin yonjugumaye, guta gutal lagiye. Finally ngokké yonjukan kabo, supak ngo yonjupoye, nolu kala duto. Ngo supak yonjupoye, ngo alak kokki yonjudung. Jihetu ngokké brush gom dung, kintu ngo brush dém use ma, alak sém use dung, ngo alak sém use la aipé médak. Nolu sin jodi brush dém use mamílo alak dokki use lai, kintu aík alak dém pénu okole nei. Odokké sé facepack sém ngo aídé mésula sém ngo noluk kolop share ma. Ngo internet lok pala, odokké ngo aídé use sula, ainé result ém pala noluk kolopé ngo share dung. Sé paste sém líksul dudolo, tílé amik ríkdumoké mixer majot dok soku pota, émkoto líksup lagima. Odokké tolok bade alíng kídí do, lípong kídí do, odokké alak kídí do sin use lai. Odokké sé paste sém daily yonsulagom atísin mang, jihetu sé chemical kan bostung kamang. Jeneke ngolu bojar lok rénam attar kídí dokki facepack bonai dang manei. Édém bulum je ek maha do ekbar ko, ek hopta do ekbar ko líksulang nohole ledu baiku maye émna ludang man. Kintu sé facepack sé édémpé imang, daily use laiye, sé chemical kan bostung kamang. Aíké ngoluk pakghorok bostung olokki bonaitung. Odokké ngo yonsungap takbo, ajoko dupakang émpila ngok tani dém yonník bidung. Bíkké sin mingmo do aipé hukanna dungai. Émpigel bí tani sé aipé anyi dak émpila ngo nolum dekhai ma. Sé facepack sém, néngé sin yonsuladak, milbongé sin yonsuladak. Émpila ngo milbo sém ajoko ngo yonník bidung. Ajok kangkané yejika émna. Odokké nolu médung aipé ei dress dé ako change kangkom na. Jihetu ngo blouse dém gela alak so líksula toma, émpila ngo dress dém change kekula alak so tajok líksupoye. Karon alak so aipé yakal dunampé idak. Odokké ngo yonsungap takbo, sém yonsugelam 10-15 minute ko lepaye. Sém nolu ansin asi kokki mopak sulangku. Émpila nolu fridge dok atsém mopak sunamapé. Normal ansin asi kokki mopak sugom aidak. Odokké eta agom ko aiyop tatgapto, sém mopak sudokulo face wash use mapé, normal asi kokki mopak sulangku. Finally, supak ngo mopak sugel gíatakkubo, ngok mingmo so ajoko liyo change dupé. Odokké alak kídí sém gom kangkito, alak kídí so gom ajoko change dupé. Nolu sék séko kal duji comment bil jonai gílangka. Odokké video sém bojé garai moge mabong, jodi kapop katomílo like bilang, share bilang, comment bilang, logote ngok channel sém sék séko subscribe madaji, please subscribe lík bilang. Mising réngam írroi. Bye bye.